Presidente Morales p'iqinchirixa 10 ministros irpirinaka utt'ayawayi, tunkanixa pachparuw qhipaqtawayapxaraki p'iqinchäwinakapana, pä ministerio ukanakaw chhaqtayasiwayi autonomías ukhamaraki transparencia, yaqha machaq ministerio utt'ayawayaraki energía tuqina, ukhamat askinjama kata nayraqataru machaqa irnaqäwinakampi markasaru yanapt'añataki. Machaqa gabinete ministerial utt'aykasinxa presidente Morales p'iqinchirixa mayirakiwa taqpacha irpirinakaru askinjama irnaqäwinaka phuqhapxañapa, markana askipatak jan utjañapakiti jisk'achäwinakasa ukhamaraki qullqi lut'atasiwinakasa sasinwa iwxt'awayaraki. Qullasuyu markasanxa niyarakiwa utt'asiwayi machaqa Procurador General del Estado, aka tuqinxa p'iqincharakiniwa Pablo Menacho, ukhamata irnaqäwinakampi markasana phuqhañataki. Jichhüruxa Chukiyawu markanxa Alasitas jach'a qhatuwa askinjama utt'ayatäni taqi kasta jisk'ayänaka aljäwinakampi ukhamaraki alawinakampi, aka sarawixa niya walja maranakawa aka markana uñanchayasiraki. Qullasuyu markasax juk'ampiwa exportación de hidrocarburos ukampi phuqhanchäwinak sarayan sasinwa marka irpirinakax uñanchayapxi, ukhamat askinjama qullqi apnaqäwi tuqina markasaru yanapt'añataki. Empresa Mi Teleférico uksankirinakaxa Línea Azul ayukxa niya jutiri marzo phaxsita nayraqataruwa irnaqäwinakampi qallqartayapxani, ukhamat askinjama markachirinakaru yanapt'asina. Brasil anqaxa markankirinakaxa jallallt'apxarakiwa Qullasuyu marka irpirinakaru Ministerio de Energía utt'ayatapata, ukhamata irnaqäwinakaxa askinjama kata nayraqataru sarayasiñapataki. China anqaxa markankirinakaxa mä machaqa papel utt'ayawayapxi, akax janiwa umansa chullkariti, janirakiwa ninampis nakhantayaskani, jay ukhamarjamawa aka machaq uñanchäwixa uraqpacharu purt'ayatäni.